Hasbigol. Caz cüre. Film ben ne yapalım? Sağ böyle açıp vereyim. Sizlerin de toy bekmesin, oralarınız kavga olsun. Beyranbek Beşbay Bağamızın repertuarından bir yaxşı kelime olacak. Allah'dan başka yok denir Muhammed onun elçisi. Okusan Kur'an tek devir sanının yalnız emçisi. Adamның beri jat bavur zamanның sol koygen tusu. Oğunu koyun kakka kule bilis bolsa görüşüsü. Şerbetindeki köp kabir pendenin algan enşisi. Kuldunga kuldan nis artık, nefsisin tügül tis artık. Namazın okup 5 vakit imanın gemil tis artık. Kıyamet günü kuldum dep Allah'ın özü süys artık. Cennette umur geçesin köngülüngdü sonda güç aldı. Ananның appak sütünün cımaktın cıparı sandı. Ananның appak sütünün cımaktın cıparı sandı. Kur'an'ның sözü kasiyet, paygambar sözü ösiyet. Küdörüngüzde Kudaydan görsöň de kaygırasın. Babalar ötken bakadır imanı жалғыз dosu bop. Kirşiksiz gumur geçüdey bizge de Allah nasip et. Kirşiksiz gumur geçüdey bizge de Allah nasip et. Varsa ölçüde oturan ağzalık analarımızın hürmetine bir en bolsun da. Dananam, aslandan, meslandan, bezdire, meskalan, nesim alam. Men için siz sulatkan akıştığında aktamasak bozdurunuz. Nesin adamdı kufakalım bakatay bağımız jırlap ötüm. Tamaşa anama degen endi onduk bir kalım. Bir-iki bildege Önüge örlüge Özün min kanayı bilgele Kevdеңe sıyğanday Dalanın darkan gindege Köngüllü gül gökten Birimdi zannetken Tönükün körpölü Besik terbetken Anandı süysem men şesi Köngüllü gül gökten Birimdi zannetken Tönükün körpölü Besik terbetken Anandı süysem men şesi Havana kalpınday, havana kalpınday
sarkılmay, kirşiksiz köngülün altın desi altından. Köngüllü gül gökten meyrimdi zannetken, köni kömtök bölüp esik terletken, anandı bu süysün beni sesi. Erinin bağalı, ol özü жоғары, vatanın sönbey ey alabı. Özüngsün мәңгілік, жанымның жібек жалабы. Көңілі гүл көктен мейірімді зannetken, түн ұйқым түртпеліп есік тербеткен, анаң боп сүйсің мені сесін. Көңілі гүл көктен мейірімді zannetken, түн ұйқым түртпеліп есік тербеткен, анаң боп сүйсің мені сесін. Анаң боп сүйсің мені сесін. Analarımız aman bolsun. Olay bolsa endi tag'da bir өлең айтайын desem. Ақырын. Aqjol Tumenbay Үктей Ниязов деген бауырларымыздың әңгіме сөзіне жазылған. Өзім түрмі бытшыт болып тұрса да атақлармен Аллатым. Нұрмұрат Абдуллин деген бауырым Тепеш уатына басы әкелеріміздің құрметіне рахмет әке деген әңгіме болды. Anamdı жылатпағаның үшін, рухымды құлатпағаның үшін, рахмет әке. Балам деп өбектегенің үшін, жамандық үйретпегенің үшін, рахмет әке. Әкең деп айтатын анам, әкем деп айтатын адам барға да шүкір. Әкемнің рабысы болған, әлемнің рабысы болған, Аллаға шүкір. Жап-жарық жұмақ болғаның үшін, уақытша сынақ болғаның үшін, рахмет өмір. Тағдырды таңдамайтының үшін, адамды алдамайтының үшін, рахмет өмір. Әкеммен қауыштырғаның үшін, анаммен таныстырғаның үшін, рахмет өмір. Әкең деп айтатын анам, әкем деп айтатын адам барға да шүкір. Әкемнің рабысы болған, әлемнің рабысы болған, Аллаға шүкір. Басымнан сипайтын адам, басымнан сипайтын адам барға да шүкір. Тірімін сынбас сабырым, ұлымын Әбдіқайымның, Аллаға шүкір. Allah